Le Brasecue, c'est l'union d'un brasero et d'un barbecue. Génial pour profiter de l'extérieur, hiver comme été. Son excellente inertie thermique diffuse la chaleur jusqu'au bout de vos soirées, en toute saison. Il donne à vos cuissons ce goût et ce fumé inimitable, mélange de feu de bois et de plancha. Ce grand cube, à l'esthétique parfaite, vous offrira des moments intenses, entre amis ou en famille, autour d'un feu de camp maîtrisé. Sa grande porte et son cendrier facile à vider le rendent plus facile à vivre qu'une cheminée. Chaque barbecue, d'une qualité de fabrication exceptionnelle, est unique, donc numéroté et enregistré au nom de son détenteur. Fiable, esthétique et fonctionnel, il saura combler toutes vos attentes. Chaleur, cuisson, entretien, confort. Fabriqué en France, il se destine à tous ceux dont le niveau d'exigence sort de la norme.